Jadi suatu kali bapikia ulek bulanceh ko, "Ya Allah, ambo sabananyo ndak sangajo lo mamantak urang. Tapi dia ndak lihat-lihat ketika manjat. Maka dia tersinggung, apa namanya, kanai dek biso ambo. Kalau cuiko ambo taruih, kan banyak manusia taniayo dek ambo, ya Allah. Ambo ingin barubah, ya Allah." Rupo doa ulek bulanceh ko nyo danga dek Allah, kalualah aia ludahnyo. Ya kan? Aia ludah ko nyo punta jo tanduaknyo, Pak. Dek lamonyo mamunta tiok ari aia ludah ko kalua, sampailah jadi kepompong. Ya kan? Tagok banangnyo tu. Ya kan? Sudah tu balubang di bawah, nyo masuak ka dalam. Bara lamonyo ulek bulanceh dalam kapompongnyo tu? 40 hari, 40 malam. Ka rumah bini lamonyo ndak pulang, ka rumah bini baru ndak pulang. Nyo puaso 40 hari. Lamo dari awak, awak kan 29, nyo 30 nyo. Kemudian kalua dari kapompong tu, lai ulek je nyo lai. Nyo kalua ndak sekaligus tu, Pak. Bansu-ansu ajo lo kalua sunguiknyo tu. Kalua muncuangnyo, lamah tu, Pak. Lamah, lunak badannyo. Lah kanai paneh, baru baransua kuaik. Tanyato lah kalua ndak uleknyo lai doh, Pak. Matonyo biru rancak, kakinyo panjang-panjang, pakai jipang di mukonyo, bantuak bilalang, sayoknyo balang bintiak-bintiak, dirosok bantuak biludu. Itulah inyo ramo-ramo. Kupu-kupu kecek urang. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, ari Sinayan di Pasa Baso, sia nan lai manjawek salam, insya Allah masuak sarugo. Nan indak manjawab, masuak sarugo jo. Itulah indahnya salam dalam Islam. Ada tiga doa di sana. Doa itu berurat berakar. Baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Digampo indak tabokekkan, di badai alun ka tauliang, konon kok goyang angin lalu. Bagaimana istiqamahnya doa itu? Yang pertama, orang membaca salam, bagi si pendengar didoakannya kepada Allah, orang itu selamat sepanjang masa. Yang kedua, warahmatullah. Orang itu didoakan dapat rahmat. Rahmat terbesar itu apa? Adalah sorga. Rahmat yang nomor dua terbesar di dunia ini, ati tanang, pikiran indak kusuik, ya kan? Dan lalok lamak, makan batambuah, salero namuah, tacirik lasuah. Ya kan? Karajo panamuah. Nah, tu nyo. Isi saku panuah. Ha, tu. Alhamdulillah, mudah-mudahan bagi kito sadonyo diagiah dek Allah itu, amin. Lai sehat-sehat, Pak, Ibu-ibu. Nan kito hormati Bapak Rektor, Bapak Wakil Rektor, Bapak Dekan, Bapak Wakil Dekan, bapak-bapak, para dosen, tenaga pengajar yang mengabdikan dirinya untuk mencerdaskan anak bangsa, semua-semuanya hendaknya jadi amal saleh. Amin. Kemudian yang kami hormati seluruh niniak mamak, ambo danga tadi banyak kito ko berasal dari Minangkabau. Itu niniak mamak urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak, daun nan rimbun jo pusako, putiak labek, buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo, ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang, ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babaruto. Taruih kapado alim jo ulama nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat. Nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Itulah beliau alim ulama. Dan kampuang kito di tampek kito tingga banamo Luak Nan Tangah. Simbol sirah harimau campo, barani karano bana, hukum nan indak makan bandiang. Pisau alah tajam lah ado, utang dek bawa manyampaikan, adaik alah agamo ado, utang dek kito maamalkan. Mako, Agam lambangnyo harimau. Mudah-mudahan kaum muslimin kita menjadi harimau yang baik dan diberikan oleh Allah hidayah untuk memajukan negeri kita dan memajukan negara kita. Amin. Terima kasih banyak Bundo Kanduang nan lah batanak untuak apak-apak. Bundo Kanduang ko santiang batanak. Lah ditampi barehnyo baru badadak. Masiak dek ambun tangah malam, lambok dek paneh tangah hari. Sagantang bareh ditanak, kanyang lah urang sa-Agamnyo. Dek santiang ibu Bundo Kanduang ko manggulai, satitiak minyak di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Kok tamakan diraso nasi, 3 tahun tainda lapa, ampek musim taraso jo lamaknyo. Jadi apak-apak, ibu-ibu, jan disio-siokan Bundo Kanduang awak ko. Artinya apa? Dia telah menopang hidup kita sebagai mitra memotivasi kita sesuai dengan tugas kita masing-masing. Bataruih tarang se awak sakampuang ko ndak ado yo, Pak. Ambo kutiko baumua sekitar 35 tahun, diundang urang mangaji ka Singkarak. Honornyo ketek nyo agiah dari di Padang. Sajauah tu pai ka sinan, ya kan? Ambo kecek di rumah, yo lah pancikik na urang Singkarak tu nyo. Kecek ambo ka ibu ambo, dah. Lai takana nasib uda dulu. Uda masuak Indaruang ndak jo ijazah, uda masuak jo tanago, karajo maangkek simin, ka Bukittinggi mambali sanjai, ka Padang Panjang mambali lobak, dak bantuak ka pai jadi pagawai, tibo di gudang mamuek garobak. Jan uda lupoan itu, kini uda jadi mubalig. Bia rektor, bia dekan duduak di bawah, uda di ateh. Iya kan? Nah. Basyukurlah uda, ketek nyo agiah di urang siko, mungkin di tampek lain beko gadang lo nyo agiah. Sajak tu ndak amuah ambo mangaji-ngaji lai, Pak. Tapi ambo mohon, mudah-mudahan UNP ko agak gadang maagiah. Amin. Ya Rabbal. Nah, nan ambo hormati bapak-bapak para alumni, bapak lah bajaso ka urang-urang nan dididik, kato baliau Pak Wakil, Pak Dekan tadi, lah jadi urang. Ah, itulah, itu mudah manandoi urang Bukittinggi, Pak. Andaknyo jadi urang juo nanti. Kalau ayam tu itu lo ka anaknyo, mudah-mudahan ang jadi ayam nanti. Ya kan? Jadi nampaknyo dek guru-guru awak, dek dosen-dosen awak, awak bisa manjadi urang, Pak. Ya kan? Ambo kan ndak pernah kuliah doh, Pak. Tapi namun demikian saya bersyukur dapat dulu sekolah di pesantren. Nan mandirian pesantren Bapak Agustami Datuak Batuah, urang Sungai Beringin Panampuang. Jadi ambo sekolah di Sungai Beringin, Madrasah Islam Asriyah. Karano baa mangko ndak kuliah, Pak? Iya kan? Urang tuo ambo bansaik. Bansaik namonyo di kampuang, bahaso Indonesianyo miskin. Ado lo urang, Pak, orang tua saya bangsat. Nah, tu lain lah tu. Nyo ndak bangsat, bahaso anunyo, bahaso Indonesianyo miskin. Kan? Jadi, sampai sinan salah ambo sekolah. Tapi ado sabagian kawan di musajik, Pak, bamurah hati jo nyo mambuek. Ya kan? Drs. Haji Ristawardi Datuak Marajo, NBA. NBA ko nan batungkek ameh ko. Tapi bisa urang takicuah, "Oh, S2 lo Buya ko mayat." Nyo sabananyo kalau S2 kan M ya. MBA. Tapi kini kito ndak heran pakaro gala ko doh, Pak. Ado satahun se kuliahnyo tu pitih se lai, nyo lah doktor lo. Tapi ndak di UNP ndak ado urang situ, tampek lain. Ya kan? Ini Bapak. Ya kan? Nah. Pitih se nan kuliahnyo. Ado tu. Kaum muslimin, para jamaah, aku curito ambo saketek kan ndak ado yo. Baliau ko kampuangnyo di Sicincin, Kecamatan Anam Lingkuang. Jadi pulanglah mamaknyo dari Jakarta. "Yuang, di ma karajo, Yuang?" "Awak supir camek," nyo muniang. "Di ma?" "Ya, di kantua camek." "Bara gaji?" Gaji 30 ribu sabulannyo ni. Kutiko tu tahun 80-an. Pabilo ang ka kayo tu, Yuang? Pailah jo Mak Uniang ka Jakarta manggaleh awak Tanah Abang. Jadi, waang baranti dengan hormat, elok-elok mangecek ka atasan. Nah, jadi Mak Uniang, barantinyo, Pak. Dapeknyo manggaleh di Tanah Abang. Tapi nasibnyo mungkin yo ratak tangan kecek urang awak. Ratak tangannyo ka kayo tu. 12 tahun kamudian, kayonyo dari Mak Uniangnyo. Nyo bali rumah di Pondok Indah. Ya kan? Dio caliak sinan, urang sinan profesor doktor, profesor doktor. Namo Sahbudin sajo, ndak ado doh, awak tamat SMP nyo mah. Ya kan? Gengsinyo, nyo bali papan namo nan rancak tu dari perak. Nyo sangkuik lo di pintu ka masuak. DR Sahbudin MSc. Para jamaah, tibolah mamaknyo ka sinan, jo bapaknyo. Iyo iko rumah Ajo ang, Yuang? Iyo. Ndak yakin den doh. Ajo ang ko kan ndak sarjana doh, nyo tamat SMP. Iyo rumahnyo iko yah, je nah. Masuak ka dalam. Ndak tahan dek ayahnyo ko doh, nyo tanyo, "Yuang, kuliah waang salamo manggaleh di Jakarta ko?" "Kuliah tu urang tamat SMA, Yah. Ambo tamat SMP, baa ko kuliah?" "Baa ko lah doktor je waang. Iko DR ko di sini rumah. Sahbudin MSc, mantan sopir camat." Kadang-kadang mungkin ado urang sarupo itu mungkin. Nan kecek awak sarjana yo. Ya kan? Nah, ini bapak-bapak. Kalau ambo yo anak indak, Pak. Jadi, jadi mubalig ko, bapak-bapak, ibu-ibu, nyo tolong dek Allah, lidah ndak gagok dan indak panakuik. Apak sabuiklah perguruan tinggi negeri, perguruan tinggi swasta di Padang ko. Ah, itulah lah halal bihalal ambo sadonyo tu. Ndak ado nan indak, ya. Kok indak tahun kini, tahun dulu, tahun dulu bana. Sajak Pak apo nan di Padang Gantiang. Indak Pak Mulia Skat tu mudo mah, Musliar Kasim. Ado nan sabalun itu. Ah, iyo. Itulah diundang ambo halal bihalal. Kalau ambo mangaji ko, Pak, tapaso rektor jo dekan di bawah duduak. Ya kan? Sababnyo ka mandanga nan ka bapidato ambo. Ya kan? Tapi ambo mintak maaf ka Apak, ilimu kurang, sikola tangguang, mangaji indak sampai katam, sulik lah ambo ka bacurito. Ndak mungkin si bisu ka manyanyi, mustahil si lumpuah ka manari, baa lo si buto ka mambimbiang. Kok ado salah di suok kida, di kiri kanan beko, Pak, ambo mintak maaf ka apak-apak nan lai sikola ko, ha. Lai dek maaf ambo tu, ha. Mudah-mudahan pahalo apak balipek gando. Bak kecek baliau tadi, ado nan lah tibo dari direktur perusahaan murik awak tu. Ado nan jadi dosen, ado nan jadi anggota DPR, mungkin ado jo nan jadi urang maliang. Ya kan? Ini, Pak. Maliangnyo ndak maliang ayam doh, korupsi. Mungkin. Ambo ndak manuduah ko doh, mungkin. Nah, ini bapak-bapak. Tapi pekerjaan ini sangat mulia. Sajak dari guru, sampai dosen, sampai guru besar, sampai pimpinan perguruan tinggi itu. Itu pahalonyo ndak tangguang-tangguang. Ada yang sangat bapak-bapak gembira kita, lai takana Kanwil Pak Haji Dalimi Abdullah Datuak Indokayo. Nah, beliau kan dari Sanawiyah, tu mangaji kitab malam. Sabab di Sanawiyah mangaji kitab ko ndak bara doh, Pak. Jadi, beliau sudah jadi Kanwil, gurunya di Sanawiyah diangkat jadi guru kepala. Inyo malantik. Bara ka mulianyo tu, Pak. Awak nan mandidik anak ko dulu, anak ko lah tinggi dari awak, nyo malantik. Itu saya rasa suatu kegembiraan bagi guru dan dosen. Berarti kita berhasil mendidik anak lebih tinggi jabatannya dari kita. Mungkinlah banyak pengalaman apak sarupo itu sajak maaja di UNP ko. Dulu IKIP namonyo ya, Pak. Nah, IKIP. Alhamdulillah. Ya kan? Ah, sekarang kita alumni dari bapak-bapak yang datang ini, kemudian digagas oleh beliau-beliau yang sedang bertugas, urang-urang nan lah pensiun, yo, kalau ambo maistilahan urang pensiun ko, Pak, bagabuang jo PDIP. Ba mangko PDIP, Ustaz? Indak PDIP partai doh. Di ambo PDIP tu penurunan daya ingat dan penghasilan. Ah, itu. Nah, kalau lah pensiun kan situ, Pak. Nah, labiah-labiah kami di BUMN ko, Pak. Bara pensiun Ustaz sabulan di PT Semen Padang? Jolong pensiun dulu, Pak. Ambo kan lai jo sampai jadi kepala urusan konseling rohani. Jabatan nan ambo gantian tu jabatan Buya Suyuti Kattab. Karano beliau rohis sinan dulu. Jadi dulu dimintaan di lua, Buya M. Leter maningga, digantian dek Buya Suyuti Kattab. Karano ambo pandai mangaji-ngaji ko, dipindahlah ambo dari pabrik ka kantua. Ah, beliau, ambo nan manggantian, tapi sempat baraja jo beliau 4 tahun, malakik beliau pensiun. Jadi dapek jo ambo jadi kapalo 4 tahun, Pak, sudah tu pensiun lai. Kalau jolongnyo, kapalo bagian Kasimin. Kapalo bagian Kasimin. Ya kan? Bab itu, ijazah ndak ado. Masuak mangkek semen. Ya kan? Gajian sakali miliari, namonyo anggota harian lepas. Tapi badan sehat se. Bagaji ambo sakali 15 hari, 6.900. Tapi alhamdulillah, alun pernah salamo di kampuang ambo mancaliak pitih 6.900 itu, Pak. Alun pernah, cuitu nah bansaik rang gaek. Adiak ambo pintar sekolah, Pak. Iya kan? Kasihan kalau inyo ndak taruih sekolah. Ah, dapek lah ambo manyekolahan adiak. Akhirnyo inyo bisa jo jadi pegawai negeri. Terakhir menjadi kepala bidang di Kabupaten Agam. Kini lah pensiun lo, lah mati pajak lo. Lah mati pajak lo. Ah, bapak-bapak, partolongan Allah ka ambo, pensiun ambo nan 1.300.000 itu batambah-tambah jo tiok tahun. Kini lah 2.035.000. Nah, kalau untuak iduik kan lah cukuik tu. Tapi kalau maikuik gaya iduik, ampek kali itu ndak sadang-sadang tu dah. Ya kan? Jadi awak kalau lah pensiun, untuak iduik dipikian tu ibadah lai. Ya kan? Jan manuruikan gaya. Cubolah Pak tu lah baumua 70, kalua oto baru, Pak, kredit jo balai. Makan riba, Pak, sampai mati. Ya kan? Kalau urang di aler oto tu, Pak, nyo suko dikredit lai pado dibali kontan. Ma ambo mambali kontan oto, inden 2 bulan. Tapi kalau kredit, ado cah tu dapek. Sabanta yo dah, dapek kali. Jadi sukonyo awak bautang. Kok dinyo ndak baa doh, Pak, nyo kapie. Iya kan? Awak urang Islam. Ha. Terlibat riba awak malakik mati. Cubolah bayangkan. Ha, ini bapak-bapak. Iya kan? Ha, itu dia. Ha. Jadi para jemaah yang terhormat, Bapak Ibu, a karajo awak sudah rayo ko lai. Kita harus membangun diri, membangun keluarga, membangun ibadah, harus lebih baik dari hari nan lah kito lalui nan lampau. Ado hadisnyo, Ustaz? Ado. Hadis ko dicuri dek Japang, tapi jo bahaso Japang. Nyo pindah lo dalam awak bahaso Indonesia liak. Keceknyo Japang mambuek. Ah, tu, pernah dulu di UREN kutiko ambo mengikuti training AMT, Pak. Ini yang diajarkan Jepang kepada kita. Ah, tu. Hari ini harus lebih baik dari hari kemarin. Hari esok harus lebih baik dari ini. Ko terjemahan bahaso Japang, kecek. Iya kan? Itu adalah hadis Rasulullah. Pak, jan picayo jo itu. Semua ilmu dan teknologi yang ditemukan oleh manusia di saat ini, walaupun banyak yang menemukan bukan orang Islam di zaman ini, kalau dulu orang Islam, Pak. Zaman Doktor Al-Kindi, Ibnu Sina. Kini memang orang Islam tertinggal masalah itu. Tapi sudah mulai bangkit lagi. Iya kan? Yang dikatakan Jepang itu apa hadisnya? "Man kana yaumuhu khairam min amsihi fahuwa rabihun." Kama sajo Pak larian buliah. Siapa yang kualitas ibadahnya, kualitas sistem mengajar dan belajarnya di tempat dia mengajar lebih baik dari hari kemarin, fahuwa rabihun. Itulah orang yang menang. Ya kan? "Wa man kana yaumuhu mithla min amsihi." Siapa yang hari sekarangnya, ibadahnya, proses dia di kampus, belajar mengajar, samo sajo nan dahulu, ndak ado kemajuan, fahuwa khasirun, itu urang rugi. Tentu nan ka mamikian itu rektor jo dekan dan wakil rektor. Malah kato-kato ambo, Pak, didangan. Picayo kok indak picayo, Pak. Mulai wakil ko disabuik, Pak. Ambo nan manyabuik di Unand. Kan dahulu pembantu. Ah, kecek ambo, salamo ko sekolah lah profesor, karajo pembantu je, cek. Kan? Ah, sudah tu lah berubah se wakil, eh. Wakil rektor, wakil deh. Jadi kadang-kadang kato-kato ustaz ko lah inyo danganyo dek urang, Pak. Kini kan lah iyo wakil yo, Pak. Ndak pembantu lah doh. Manga pembantunyo dikecekan? Ya kan? Orang cerdas pintar. Saya yakin bapak yang jadi doktor, profesor ko, Pak, itu para jamaah pasti santiang matematik. Ndak ado indaknyo. Ambo matematik tu, Pak, masuak sekolah agamo kan dipelajari tu. Tapi asal lah pelajaran matematik ambo itu. Indak nan batua ciek jo soal nan ambo jawek. Akhirnyo dirapor nilai ambo 4. Tapi kalau baraja fikih, usul fikih, hadis, mustalah hadis, tafsir, ilmu tafsir, mantik, balaghah, ma'ani, ah, tu cuito ambo caliak. Rupo takdir ambo jadi ustad, walaupun ndak kuliah. Ya kan? Ha, itunyo. Jadilah diagaan di Allah awak ciek-ciek ko, Pak. Makanya orang yang jadi doktor, orang yang jadi dekan, awak nan dosen se bakapanjang jan bingik, Pak. Itu sunatullah. Urang kayo, urang bapangkaik, Pak, itu sunatullah. Allah nan manggarakan inyo. Cubolah, Pak, Pak, dek Pak lai tabayang Pak Jokowi ko ka jadi presiden. Dek ambo indak doh, Pak. Iya kan? Potong andak manakah, indak tu saketek je. Badan ko kuruih. Ini bapak-bapak ibu. Iya kan? Tapi takdir Allah baitu, Pak. Tapi takdir Allah baitu. Ndak bisa diubah dek awak tu, nah. Ndak bisa. Dapek duo periode, babisiak liau nak tigo, tapi ndak buliah dek urang. Kan? Ini bapak-bapak. Ya kan? Nah. Kaum muslimin, para jamaah, ambo minum beko sajolah. Kalau sadang mangaji, minum tacakiak lo ko. Ya. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin yang terhormat, tadi ambo dek baliau, ya, itulah kalabiahan urang Minang, Pak. Adaik tamu dibawo naiak, adaik alek dibawo duduak. Ah, kato baliau, makan nak lu, Buya. Ya kan? Andaknyo tadi tu, ah, nyo pantun ni saketek. Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo, ambiak aia basuahlah tangan, makanlah nasi nan taidang, kito makan basamo-samo. Kalau itu keceknyo tu, ambo jawek pendek se. Dari Pitalah ka Batipuah, hari gampo di Padang Panjang, sadang ka sawah ambo lai namuah, konon mamakan nan taidang. Tapi dek ndak ado pantun, ambo kecek se, ambo lah makan. Ni betul, Pak. Ya. Ibu-ibu dan bapak-bapak, para jemaah, ya kan? Jadi, kalau samo se kualitas karajo awak, ibadah awak, jo maso-maso nan lalu, ndak ado parubahan ka nan baiak, fahuwa khasirun. Ha. Khasirun tu baso awaknyo rugi, Pak, bangkrut. Lai amuah awak jadi urang bangkrut? Indak, Pak. Jadi urang podo se awak, draw ndak amuah. Ingin kita menang. Ada yang lebih berbahaya lagi. Wa man kana yaumuhu syarram min amsihi. Siapa yang hari sekarangnya lebih jelek kualitas ibadah dan kinerjanya dari masa yang lalu, fahuwa halikun. Ambo mohon yo, Pak, indak ambo, indak sampai limo ambo ka sinan. Jan apak padia, ya kan, sesuatu caro apak magiah mato kuliah, struktur baraja-baraja, nan lah tasusun rapi, nan sasuai jo mahasiswa, awak maaja lamak, jan tiok sabanta bukak ungkai jo. Di Indonesia itu ambo paratian, kurikulum baraja ko, pasang ungkai, pasang ungkai, cubo iko, cubo iko. Nan banyak biaya tu kalua, biaya kalua nan banyak, iyo ndak? Terjadilah pemborosan. Ye. Ana lah tapek tu rasonyo jan diubah. Ana lah tapek tu rasonyo. Tu permohonan ambo ya. Sebagai mubalig. Ha. Ya kan? Ka awak isi maisi ko nyo, Pak. Ndak guru manggurui dah. Sudah tu, bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat, kalau ndak ado perubahan awak, apak ibu lai pulang ari rayo ka kampuang? Lai. Oh, alhamdulillah, bakumpua sadonyo anak-anak ambo di Baso, di Koto Rapak, ya kan? Nan dari Jawa pulang, nan di Padang ko pulang sadonyo. Sabab nan jauah ciek di Jawa tu nyo. Cuma ado nan kurang, bini ndak ado lai. Nah, itu. Kan? Para jamaah yang terhormat, bapak dan ibu, kama apak-apak bajalan-jalan ari rayo, sudah basilaturahmi di kampuang jo anak kamanakan? Nah. Ado, Pak, sasudah rayo ko ka Pantai Gandoriah? Ba mangko ka sinan, Ustaz? Nan agak jauah lah. Di Pantai Gandoriah ko ado nan unik ka dicaliak. Ah, tu, baruak bacamin. Lah ado caliak? Ado lai? Nyo didik lo di urang baruak bacamin. Iya kan? Pandai nyo, Bu. Itu aja. Iya kan? Pandai nyo, Bu. Itu. Kan? Ha. Lah bara lamonyo baruak ko baaja sapiko ko, Pak? Lah agak 5 tahun. Lai ado barubahnyo dari yang biaso? Ndak ado, Pak. Kalau baruak tu lai mangarati mancaliak tubuahnyo dalam camin, tu painyo ka tukang jaik. Ah, kaba baruak, cek tukang jaik. Iko mada. Ambo mamanjek karambia lah batahun-tahun. Alhamdulillah, ilimu ambo ado sinan. Karambia mudo kecek urang ambo turunan juo. Cuma ambo lah suko salamo ko bacamin dah. Ambo caliak tubuah ambo batilanjang ko, malu ambo. Ndak rancak awak batilanjang ko doh. Jadi, supayo tatutuik aurat ambo mambuek manjek karambia, uda bueklah baju agak duo patagak. Ah, partanyaan ambo ka apak, lai ado parubahan baruak ka sinan? Ado tadanga baruak pai ka tukang jaik? Indak. Jadi, kalau ndak ado parubahan awak sudah puaso ko, kan nan baiak doh, Pak. Ah, itu samo sawaknyo baruak bacamin. Bulan puaso rajin ka masajik, lah sudah puaso indak lo lai. Bulan puaso rajin tadarus, lah sudah puaso indak lo lai. Bulan puaso rajin bainfak, lah sudah puaso sampilik kariang lo baliak. Ya kan? Ini ndak ada perubahan. Ini ndak ada perubahan. Kalau dapek awak samo jo ulek bulanceh. Di kampuang ambo di Baso, Pak, ulek bulanceh namonyo. Itu nyo mambuek sarang di batang paraweh. Tapi ndak basarang bana doh, inggok se daun paraweh tu. Nah. Kalau maambiak paraweh awak, Pak, ndak nampak doh, sababnyo samo jo daun kayu ijau. Ya kan? Baiko awak taunyo lah kanai sengatnyo. Ka jantuang sakiknyo, Pak. Ya kan? Kalau ndak capek awak malarian ka mantri di rumah sakik, bisa mati ya. Tiok mamanjek urang kanai tu. Kalau ndak hati-hati. Jadi suatu kali bapikia ulek bulanceh ko, "Ya Allah, ambo sabananyo ndak sangajo lo mamantak urang. Tapi dia ndak lihat-lihat ketika manjat. Maka dia tersinggung, apa namanya, kanai dek biso ambo. Kalau co iko ambo taruih, kan banyak manusia taniayo dek ambo, ya Allah. Ambo ingin barubah, ya Allah." Rupo doa ulek bulanceh ko nyo danga dek Allah, kalualah aia ludahnyo. Ya kan? Aia ludah ko nyo punta jo tanduaknyo, Pak. Dek lamonyo mamunta tiok ari aia ludah ko kalua, sampailah jadi kepompong. Iya kan? Tagok banangnyo tu. Iya kan? Sudah tu balubang di bawah, nyo masuak ka dalam. Bara lamonyo ulek bulanceh dalam kapompongnyo tu? 40 hari, 40 malam. Ka rumah bini lamonyo ndak pulang, ka rumah bini baru ndak pulang. Nyo puaso 40 hari. Lamo dari awak, awak kan 29 jo 30 nyo. Kemudian kalua dari kapompong tu, lai ulek je nyo lai. Nyo kalua ndak sekaligus tu, Pak. Bansua-ansua jo lo kalua sunguiknyo tu. Kalua muncuangnyo. Lamah tu, Pak. Lamah, lunak badannyo. Lah kanai paneh, baru baransua kuaik. Tanyato lah kalua ndak uleknyo lai doh, Pak. Matonyo biru rancak, kakinyo panjang-panjang, pakai jipang di mukonyo, bantuak bilalang, sayoknyo balang bintiak-bintiak, dirosok bantuak biludu. Itulah inyo ramo-ramo. Kupu-kupu kecek urang. Iya kan? Ah, di Minangkabau tu jadi pantun urang manganangahan siriah tu, Pak. Ramo-ramo sayoknyo balang, badariang bunyi cingkariak, banyaknyo 44, raoknyo ka tanggo juo. Lah talatak carano loyang, dalam loyang kanso balariak, talatak di tangah-tangah, di lingkuang urang nan rapek, barisi siriah salangkoknyo. Asa karakok dahulunyo, julai gagang manuju junjuang, niaik nak jadi siriah bana, cinto lah lamo ka carano. Pak sadang ngaji lai, nak? Entah, sabar ya, nak. Kurang ka mambao ka pasisia lai, Pak. Banyak dapek amplop sari. Banyak dapek amplop sari. Panambah pensiun. Panambah pensiun. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, para jamaah yang terhormat. Ya kan? Jadi, lah jadi ramo-ramo tu, lai mamantak urang nyo lai. Indak, Pak. Nyo inggok dari bungo ka bungo. Manga tu? Menghirup madu bunga tadi. Tapi nyo ndak samo jo binalu doh. Madu bunganyo iruik, karajonyo ado lo. Manga? Mangawinkan bungo jantan jo bungo batino. Bungo kan ndak samo jo awak doh. Nyo ado lo raso cinta bungo tu berpasangan, tapi nyo ndak bisa bajalan. Ah, ramo-ramo ko lah nan manolong. Inggok ramo-ramo ko di bungo jantan, lakek bibitnyo di jarinyo nan bajipang tadi. Nyo pindah ka bungo batino, manikahlah bibit bungo tadi. Iya kan? Apa kata bunga tadi? "Terima kasih, kupu-kupu, engkau telah menyampaikan cinta kami yang tertunda." Ah, hikmahnyo, Pak. Silaturahmi tahubuangan, bungo ko batambah banyak, madunyo batambah banyak. Dapek lo nyo nikmati nan katibo. Bara ka rancaknyo parangai ulek bulanceh, setelah puaso 40 ari, nyo manjadi ramo. Ah, ko sudah puaso, lah sambayang rayo, ya kan? Ah, korupsi jo sudah tu baliak. Ya Allah, ya Tuhan. Halal bihalal lo tu. Ako ndak suai, Pak. Ambo nan takuik, Pak, kok nyo tuduah dek Allah munapiaknyo. Iya kan? Puaso dijalankan, salat tarawih dijalankan, halal bihalal diadokan, zakat fitrah dibayia. Tapi sudah tu amuah jo manarimo sogok. Iya kan? Ini berbahaya kerja ini, Pak. Munapiak tu lai tahu apa? Panuak kawan sairiang, pangguntiang dalam lipatan. Kalau tibo di kayu, kayunyo kayu tibarau, Pak. Lai takana tibarau, Tuan? Tumbuah di ateh banda, gadang dari pimpiang. Apa tibarau tu? Iduik tibarau barumpun-rumpun, batangnyo barueh-rueh, badaun panjang bakalupak. Jikok dicaliak dari jauah, saroman bana jo bantuak tabu, dikunyah haram kok baraia. Raso amba indak manantu, pangicuah gadang mo kironyo. Maso ketek sabantuak jaguang, disilau indak babuah, bungo sahalai indak manaruah. Kalau inyo tumbuah di lereng atau di tanah katinggian, capek tabukak rasionyo. Kok barambuih angin ka mudiak, tibarau lah madok mudiak. Bakisa angin ka ilia, inyo lah madok ilia pulo. Kateh iyo, ka bawah iyo, angguak iyo, geliang iyo, sambayang iyo, korupsi iyo. Atu munapiak tu. Ndak takuik, Pak? Tampeknyo ndak di ateh narako doh, Pak, di karak-karak narako. Ado ayatnyo, Ustaz? Ado. "Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar." Orang munafik itu tempatnya di dasar-dasar neraka. Ya kan? Jadi benar-benarlah, Bapak-bapak, kita amalkan ayat Allah, "Qad aflaha man tazakka." Sungguh beruntunglah orang yang menjaga kesucian dirinya. Sabab awak ka mandoa sudah rayo, Pak. "Taqabbalallahu minni wa minkum. Taqabbal ya karim." Kalau memang kita sudah dijadikan fitrah oleh Allah, jagalah kefitrahan itu, piala takwa itu jangan pecah lagi. Apak kalah sukses namonyo di dunia pendidikan ko, Pak. Tapi ndak seluruh cita-cita awak ka tacapai di dunia ko, Pak. Ado urang batanyo, Pabilo awak sabana sukses, Ustaz? Kalau lai masuak sarugo, Pak. Sabab di sarugo tu sadonyo khalidina fiha. Mudo salamo-lamonyo, sehat salamo-lamonyo. Awak ndak ado batuak-batuak lai, Pak, di sarugo tu. Ndak ado. Di salemo, asam urat, darah tinggi, kolesterol, ndak ado. Sehat wal afiat. Ndak ado iduang tasumbek, basin-basin. Ndak ado. Alah dulu panyakik kini namonyo vertigo. Satau ambo ndak ko duo pernyo. Adi agiah tigo tu maonjak sadelnyo. Nah, panyakik vertigo namonyo. Ya kan? Aneh-aneh panyakik kini, Pak. Tapi nan paliang banyak nah panyakik duonyo. Nyo banyak, pi duo. Urang kanai banyak. Nan partamo panyakik gulo, nan kaduo sakik gilo. Ado nan gilo maliang tu. Ado panyakik gulo. Saketek makan salak, alah. Ya kan? Kaki luko ndak mau cegak-cegak lah. Tapaso baamputasi. Ah, tu sakik gulo tu. Nan salah gulo. Ya kan? Pado gulo tu kutiko dipakai namonyo ndak tasabuik. Cubolah, Pak, kalau mambuek kopi, kurang manih kopi tu. Eh, Bu. Kurang gulo. Manih bana, banyak na gulonyo. Sadang eloknyo buek dek Ibu. Eh, mantap na raso kopi, Bu. Nan gulo ndak sabuik. Raso kopi na mantap. Bara Ibu mambuek kue puaso, sasuai jo namonyo, kue samprit, kue bulu pandan, ya kan? Ha. Itu namonyo. Padahal nan mamanihan gulo. Ah, tapi Ibu manyabuik jus pinang, jus pokat, jus jeruk, jus naga, ndak tasabuik gulo. Pi gulo ndak baketek ati tu, Pak. Itu nan ka kito pakai, Pak. Kalau ndak dapek awak reputasi, awak lah tunggang tunggiak karajo. Arapkanlah rahmat Allah. Pujian manusia ko sapanjang muluiknyo, kanyo, Pak. Upek manusia sapanjang muluiknyo. Tapi kasih sayang Allah ndak barakhir, Pak. Nah, ini iko nan ka kito cari. Puji manusia sapanjang muluiknyo, itu acok kalau inyo diagiah. Iya kan? Ndak dapek lai awak nyupek lai. Tibo di Allah ndak, Pak. Mungkin apak ado marasokan. Ado apak bantu urang masuak misalnyo kuliah di Unand ko, nilainyo agak kurang, tapi lai ado urang dalam masuak. Tapi baraja tekunnyo, pandainyo. Abih ko barasilnyo, hanyo lupo se awak. Ado urang nan model itu, Pak. Apo paralu awak mamun, manyaranto, manokok? Ndak. Bagi Allah, pertolongan kita tadi sudah dinilai amal saleh. Urang tu malupoan awak ndak baa. Ah, tapi ko barek maiman inyo ko, Pak. Den dulu manolong. Ko indak, ndak taindang dadak babiak ni. Ya kan? Kini bantuak kacang diabuih ciek, ndak takana den dinyo lai. Abih palo Pak. Lai tarang dek Pak tu. Ya kan? Jan mamun manyaranto awak, walaupun urang lupo jo awak. Ya kan? Awak basyukur ka Allah. Ndak jadi palo doh, Pak. Ndak jadi palo doh, Pak. Benarkah di dunia ini ndak dapat apa yang kita cita-cita semuanya? Manga awak, Pak? Nabi se ndak. Nabi Nuh, Pak, 150 tahun labiahnyo dari 1000 umua baliau, bara lamo badakwah. Nan bininyo ndak muah masuak Islam tu. Barek cobaan. Urang nan lah masuak Islam, nyo gaduah baliak tu. Akhianyo urang ko kapia lo baliak. Acu itu karajo istri Nabi Nuh tu. Tapi nyo caraian, ndak. Karano carai tu bergetar aras, kalau ndak tepat alasan. Kalau kapia bini tu kan inyo nan ka manangguang tu, nyo lai diajai dek awak. Kapianyo, inyo nan ka manangguang. Jadi ndak paralu dicaraian. Tapi painyo jo urang lain, ya kan, laloknyo di hotel. Ah, tu ganjia tu, Pak. Kalau Pak turuiknyo balang anak beko. Nan jadi itu anak pacarnyo tu, awak maharam se. Ya kan? Manjujuang sangkak bamo, Pak. Ya kan? Gatak kapalo dinyo. Ha. Ibu bapak yang terhormat yang saya muliakan. Jadi, Lah tibo banjir. A nan kato Nabi Nuh, naiaklah ka ateh kapa ko, Diak. Ndak ka masuak Islam, indak malah. Kito lah baratuih tahun bargaul, salapiak sakatiduaran, sabanta sakalang ulu. Sekarang banjir akan datang, akan menenggelamkan dunia ini sampai ke Minangkabau je. Atu mangko di urang awak dulu nampak Gunuang Marapi tu sagadang talua itiak, nyo lah dirandam aia. Ma lo ado gunuang sagadang talua, apa? Ado. Namonyo se gunuang. Alah dirandam banjir. Ah, katonyo ka lakinyo, "Nuh, waang kok ka pai jo kapa buruak ang tu, pai sajolah. Nan ambo jan ang ajak lo naiak ka ateh lai." Acu itu istri Nabi Nuh tu, Pak. Sangat durhaka. Iya kan? Kini batanyo ambo ka ibu-ibu, andaikan ado nabi di zaman awak ko, Bu, dapek di ibu suami nabi, gadang ndak ati? Hah? Manga nabi, RT se suami ibu lah gadang ati. Bu, suami ibu lah pakai stempel lah kini ya. Kama pai nyo mangapik map. Alun tahu lah yo, ayah si John kan lah jadi RT je. Ado kebanggaan dalam hati suami tapakai dek masyarakat. Nah, tu Nabi Nuh tu ah. Ndak dapek bak kato awak iduik ko tu. Istri Fir'aun taat, dibuekan dek Allah rumah di sarugo. Namo baliau Ibu Aisyah. Dibuek rumah di sarugo dek Allah tu, Pak. Bab itu, amalnyo luar biasa. Suaminyo kapie, kejam, tapi dilayaninyo lahia batin dengan rela, seperti orang-orang melayani suaminya yang baik. Bu, ado nan ka ambo sampaian, amuah ndak ibu maniru? Istri Fir'aun, Ibu Aisyah tu, Bu, kalau nyo ka mamasak, nyo tanyoan ka suaminyo lu. "Da Fir, a nan ka lamak samba, Da Fir?" Indak Firdaus doh, Firaun. Ibu lai cak itu. Ndak cayo den. Malah ado suami nan batanyo, "Bu, a menu awak kini, Bu?" Ah, caliak salah dah batuduang tu, ah. "Bara na uda magiah pitihnyo," cek. Dapek kata ndak bakarambia se suami ko. Labiah-labiah kalau padusi bacilalek di bibia, mantiak, bijak. Muncuangnyo co peluru Rambo. Taratat, tat, tat. Ndak ado basyukur ka suami tu. Jan model itu ndak. Jan model itu ndak. Ibu bapak yang terhormat, itulah duo contoh tu. Nan katigo Abu Lahab, ah, ko malang nah ko, Pak. Ba malangnyo Abu Lahab tu, Pak, suami istri masuak narako. Di ma Ustaz tahu ayat magiah tahu, "Tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu." Ah, ini dia. Padusinyo jo inyo samo masuak narako. Fi jidiha hablum mim masad. Atu samalang-malang urang mah, Pak. Nyo agiah tahu ka urang banyak ko dek Allah, baso inyo ndak ka ditimbang doso pahalo doh, bakatapelan ka dalam narako nanti. Itulah Abu Lahab. Karano nyo mambanci Nabi, Pak. Jadi, apak jan banci ka Nabi. Kini banyak urang banci, Pak. Ndak usah Islam itu. Islam itu dari Arab. Oh. Tu urang banci Islam, Pak. Kalau kado dibuek agamo baru, jan dibawo jo Islam. Islam tu memang dari Arab, karano kabatulan Nabi urang Arab. Kok urang iyo tawa ko Nabi, Pak? Ha, ndak bahaso Arab Al-Quran. Anyo ingin ndak suko jo Islam, Islam produk Arab. Tapi nyo agiah lo agamo baru tu, Islam Nusantara. Ilang salah Islamnyo, agamo Nusantara. Abih, nabi-nabi Nusantara. Jan dipakai istilah Islam. Nyo baco assalamualaikum nyo. Assalamualaikum tu budaya Islam. Ah, jadi urang ko kadang-kadang, Pak, lah sekolah lo mangko pandi. Nah. Iyo kan? Ah, kadang-kadang di awak ndak ditimbang dulu, dituruik lo urang. Nah. Ado lo nan tak picayo ari kiamaik, pabilo urang baliak dari sinan bacurito je. Ah, saketek ari lai nyo mati mah. Nak nyo cubo nyo karate dek malaikat. Iya kan? Nah, ini bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat. Iya kan? Lah, kemudian ado nan rancak, Bu. Nan kaampek, ko contoh sajo, sia? Nabi Ibrahim. A rancaknyo Nabi Ibrahim tu, Ustaz, nyo masuak sarugo, bininyo masuak sarugo, anaknyo masuak sarugo, cucunyo masuak sarugo. Kan ampek nan ambo caritoan tadi. Istri Fir'aun, Nabi Nuh, Abu Lahab, Nabi Ibrahim. Nan ma ibu piliah? Ko ka ibu-ibu ambo doan tanyo. Ibrahim, Bu? Ibrahim, Bu? Iyo. Ndak apak-apak manjawek doh, ibu-ibu. Ndak apak-apak manjawek doh, ibu-ibu. Ma ibu piliah? Ndak pandai ibu ngecek. Ndak pandai ibu ngecek. Nan ma nan ibu piliah nan ampek tadi? Ibu Aisyah, Nabi Nuh, Abu Lahab, atau Nabi Ibrahim? Jawablah. Jawablah. Hah? Hah? Kelas sajaleh tu ambo mauraian, awak dosen sadonyo. Iya kan? Ndak jaleh mah bisa manyimpulkan tu. Abu Lahab ko a, Nabi Nuh iko a, Siti Aisyah iko a, Nabi Ibrahim ko a. A ma piliah? Nabi Ibrahim kan? Tapi nyo babini duo. Lai lanteh angan ibu dimadu. Indak kan? Ba mangko ibu piliah tu. Tapi bialah ambo jalehan. Tapi ambo mintak maaf yo, Pak. Caro ambo wirid supayo urang jan mangantuak, co itu, Pak. Ko ini kini jam-jam lalok ko mah, Pak. Sudah makan awak, sudah salat zuhur, lalok sabanta. Iya kan? Tapi dek ibu apak acok mandanga di YouTube, kito undang jo lah Ustaz Kalera ko. Ha, ya kan? Apak buek fotonyo kadang-kadang. Apak buek fotonyo. Ah, sia apak nan takana foto ambo nan apak pampang ko, di ma ambo mangaji kan? Di ma ambo mangaji kan? Yo di YouTube. Musajiknyo di ma? Musajiknyo di Masjid Al Hakim, nan rancak di tapi lauik tu, bulan puaso dulu. Ah, kaji ambo sari tu anak pemurah namonyo Hewor Keli. Pasti ibu lah manonton di YouTube tu mah. Nah, itu. Itu tu fotonyo. Iya kan? Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, Nabi Ibrahim tu babini duo, ndak tasabab dinyo doh, Pak, ndak dek saleronyo lapa jo padusi doh. Nyo lah manikah 75 tahun, alun dapek anak. Tamanuang-manuang nyo sudah sumbayang asar sarupo awak, mandakek lah ibu Sarah bininyo ko. Daim. Ba mangko tamanuang na Daim, a nan bapikian. Ya kan? Ibu nak ka suami banamo Ibrahim kan Daim sajo. Ya kan? Awak lah gaek-gaek alun dapek anak. Ambo ingin anak ambo jadi nabi, tapi ndak nyo agiah dek Allah. Ah, tamanuang ibu Sarah ko. Ndak mungkin tu doh, Daim. Karano ambo lah lamo kropos, eh, monopos. Tapi ambo caliak urang gaek ko kalau babini mudo, nyo sehat, basamangat nyo. Nyo basamangat manganduang bininyo. Jadi kok lai baitu lo Uda mungkin. Bialah ambo bakorban untuak Uda. Korban parasaan. Sabananyo iko barek. Jadi baa, ambo carian Uda bini, ambo malamarkan. Supayo jo bini baru ko dek nyo mudo, baranaknyo. Sia ka bini ambo, cek Nabi Ibrahim. Anak angkek awak dulu. Jadi anak angkek buliah dinikahi, Pak. Jadi kalau ado apak mamaliharo anak angkek, nyo rancak. Ya kan? Apak kanai ati kecek se ka ibu. Ado nan ka nikah jo inyo, indak badoso gai doh. Ya kan? Pi jan mandok-mandok, kecek ka ibu jaleh-jaleh. Buliah ndak buliah tu persoalan nan kaduo tu. Ya kan? Nah, nan jaleh awak mangecek. Lai kan namonyo piuah pusek apak tu, mangecek jo. Ya kan? Nah, tu. Nah, ya kan? Nyo lamarlah dek Siti Sarah, Siti Hajir nan gadih ko, untuak istri suaminyo nan kaduo. Nyo lamar jo bahaso Arab. Ndak dapek dek ambo. Kito pindah se ka bahaso Minang. Badantuang badia dalam kabun di dakek Lurah Sigumanti, kanai lah ruso panjang bulu, badia nan duo satuangan. Sungguah baragak sampai balun, baniaik iyo dalam ati sajak di taun nan dahulu, kini lah baru ambo sampaikan. Ajir, mau ndak kamu engkau dijadikan istri kedua oleh ayah angkatmu, suami ibu. A baitu se kecek Siti Hajir tu. Kalau baitu nak gadih, Bu, tando amuahnyo. Arif se lah, Wak. Nyo nak gadih ko ndak amuah maiyoan doh, malu nyo. Iyo kau laki kau. Iyo, cak malu nyo. Tapi kalau manangih anak ibu dicarian jalon, tu tando ndak amuahnyo tu doh. Jan dipaso. Ya kan? Tapi kalau itu-itu katonyo. Ya kan? Kalau itu. Kan. Lah tu. Masak se lah etong lai. Tabang kayu di rimbo, susun kayu di pagu. Ditinggang pulo malah ameh, dek ameh sagalo kameh, dek padi sagalo jadi. Iya kan? Baralek awak lai. Iya kan? Iya kan? Nikahlah Nabi Ibrahim jo Siti Hajir. Ka masuak biliak anak daro tu, Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi habli minas salihin. Tu bapuluah-puluah kali nyo baco. Oh Allah, agiahlah ambo anak yang sah. Kalau Ibrahim nan kini, Pak, asa masuak biliak anak daro tu, pangananyo ilang. Ndak takana baco doa, kan? Atau engkau banyak anaknyo narkoba, Pak. Ndak ado minta anak yang saleh. Lansuang sajo nyo sosoh sajo. Ha, ini bapak-bapak ini. Ndak ado doa. Ini. Jadi ka bagaul jo istri tu bacolah doa. Jadi ka bagaul jo istri tu baco. Nyo bismillah jo pangkanyo nyo. Bismillahi Allahumma jannibni wa jannibis syaitan ala ma razaqtani. Ndak dapek di kami tu doh, Ustaz, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sengaja aku menjima istriku karena Engkau, ya Allah. Dapeklah anak yang saleh. Allah mangarati baso Piaman, baso Solok, baso Bali. Iya kan? Ndak ado nan tak mangarati Allah. Iya kan? Baso Piaman tu, Pak, kan lawak tu. Allah mangarati. Bilo pulang Jakarta jo 4 ari yang lalu, sia ka samo jo adiak padusi awak, ipa awak, besan awak, awak sorang se laki inyo. Ah, kalau ndak mangarati baso Piaman, Pak, ampek padusi samo jo Apak, Apak sorang se lakinyo. Nyo ndak baitu keceknyo tu doh. Nan sorang tu, nan laki-laki awak sorang sajo. Tu padusi se salabiahnyo lai. Tu mukasuiknyo. Jadi, baso nan paliang lawak di dunia ko baso Piaman. Dan mirip jo baso Inggris. "Come here," kecek urang Inggris. "Kamahi," kecek urang Inggris. Ya kan? "Haye," kecek urang Inggris. "Wayoi," kecek urang. Wayoi, kecek urang. Ado urang Piaman? Ado urang Piaman? Bapak Ibu yang terhormat, yang saya muliakan. Bapak Ibu yang terhormat, satahun kemudian dapek anak laki-laki, diagiah namo Ismail. Lah 11 tahun umuanyo, nyo uji lo dek Allah Nabi Ibrahim ko baliak. Baa nyo mauji? Nyo suruah dabiah anak ko untuak korban. Nyo sampaian ka anaknyo. Kecek Nabi Ibrahim, "Ya bunayya, wahai anak buah hati ayah, inni ara fil manam, ayah mimpi malam nak. Anni azbahuka, rasanya ayah disuruh menyembelih engkau. Fanzur maza tara, bagaimana pendapatmu, Nak?" Tu kan baiyo-iyo tu, Pak. Ndak mamaso tu. Baiyo-iyo. Baiyo-iyo. Dek inyo mintak anak saleh, Pak. A jawab anak tadi, "Ya abatif'al, oh ayah ambo. Ma tu'maru, karajokanlah sasuai jo parentah Allah. Satajiduni insyaallah minas sabirin. Mudah-mudahan ayah maliek ambo saba manarimo musibah." Dek nyo mintak anak nan saleh diagiah dek Allah. Ambo ado lo anak ambo nan nomor tigo, Pak, tu di Jakarta tingga. Itu bapak-bapak panyantun lah, manuruik ukuran urang kini. Acok batanyo, baa awak, nyo pangecek, panggalak. Kuliknyo itam, Pak, pi ganteng. Kuliknyo itam, Pak, ya kan? Hanyo panyantun lah tu. Tapi kok ka didabiah mungkin ndak amuah. Namonyo si Patli. Patli, iyo ya. Ari Rayo Haji bisuak, ayah bamimpi nak samo jo Nabi Ibrahim. Ah, mimpi ayah. Patli nan ka didabiah ganti korban. Sabab Patli nan lai agak badagiang. Mungkin nyo ndak ka malawan lah, Pak. Cuma baitu sakeceknyo. Ya. Ayah ka lai gapuak jo. Ayah lah 71 tahun, lah patuik mati jo. Kok ayah se didabiah, Pak? Ah, kecek, Pak. Ah, itu kan. Ah, itulah nabi yang tidak ada anaknya nabi, ndak ado nabi, ndak ado nabi. Tapi cucunyo nan terakhir jadi nabi. Antah bara ribu tahun jaraknyo. Siapa dia? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu keturunan Ismail, Pak. Siti Sarah yang sabar tadi, ya kan? Yang memberikan kesempatan kepada suaminya untuk nikah lagi, nyo baleh dek Allah, Pak. Umuanyo lah 200 tahun labiah, dimudoan bantuaknyo dek Allah baliak sarupo urang baumua 19, tibo haidnyo baliak. Haidnyo baliak. Nyo kecek ka Nabi Ibrahim, "Da, ambo caliak muko ambo di camin, mudo ambo baliak, tu ambo haid." "Ah, capek se lah, buliah bagaul awak," cek Nabi Ibrahim. Lah kariang haidnyo tu, nyo pergauli dek Nabi Ibrahim, manganduang, dapek anak laki-laki jadi nabi lo, namonyo Ishak. Ishak ko lah gadang babini, dapek anak Nabi Yakub. Yakub ko lah gadang babini, dapek anak Yusuf. Ah, Yusuf ko, Pak, nan aneh, Pak. Ba Yusuf ko masuak pinjaro dulu, baru jadi rajo. Kalau Yusuf nan kini jadi rajo dulu, baru masuak pinjaro. Tabaliak, Pak. Aneh. Ndak itu gini kan? Ha. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, ya kan? Sampai ka Nabi Isa, itu disebut Bani Israel, anak keturunan Nabi Ibrahim, jo anaknyo Ishak, jo cucunyo Yakub, jo cucunyo Yusuf, sampai Zakaria, Yahya, Sulaiman, Daud, Zulkifli, Ilyas, Ilyasa, Nabi Isa. Ah, masuak sarugo sado tu, Pak. Nyo nabi, ya. Jadi Nabi Ibrahim tu babini baliak, Pak. Ko Pak danga nan saketek ko, ah. Lah 75 tahun nyo nikah, alun dapek anak. Ah, jadi kalau ado apak lah 75 tahun nikah ndak dapek anak, ndak baa babini ciek lai doh. Iko 75 hari baru. Nampak lo padusi rancak ciek lai, bini lo ciek lai. Iya kan? Ha. Ibu-ibu baitu pulo, lah 75 tahun nikah, ndak jo baranak, izinan se lah suami tu babini ciek lai. Pi 75 tahun. Ha, tapi mungkinkah itu terjadi? Tidak, Pak. Umua awak pendeknyo, Pak. Iya kan? Ha, pendek umua awaknyo. Ambo bapak-bapak lah limo, anak lah 11, cucu 43 tahunnyo. Ado dapek anak limo. Dapek cucu 11. Ha. Nabi Ibrahim lah 75 tahun, jan lai ka bacucu, anak se gak sorang dapek. Jadi itu penjelasannya. Nabi Ibrahim yang paling baik, ya kan? Nyo babini duo, ndak dek gatanyo doh. Tapi karena diizinkan oleh istrinya dan dia belum punya keturunan. Nah, jadi para jemaah, Bapak Ibu, itulah dunia, Pak. Ndak dapek di awak sadonyo manuruik cito-cito doh. Di mana kita sempurna nanti setelah masuk, kito cari se lah tiket ka sarugo. Salah satunyo, menjaga kesucian kita yang telah halal bihalal ini, jangan membuat dosa besar lagi. Kalau doso ketek ndak bisa diilakan, Pak. Ambo acok nah badoso ketek kini. Bab itu, ambo banyak diimbau urang mangaji kalua Pulau Sumatera, tu jo pesawat. Di ateh pesawat tu se, Pak, murah mancaliak pao urang padusi dari pao ayam kampuang. Baitu jo di bandara, baitu jo di mall. Ka manakua se ambo tu, jatuah ambo dinyo. Ah, tacaliak jo. Ah, tu doso, aponyo? Salahnyo urang padusi tu. Indak sarawa pendek biaso doh, Pak. Kan ado lo maraton sarawa pendek talampau lutuik. Ko indak, taba se saketek dari celana dalamnyo. Gadangnyo sagadang itu. Ah, banyak urang kini tu, di mall, di bandara. Ah, jadi doso ketek ndak bisa kito indakan. Nan doso gadang jan dibuek setelah kita membaca minal aidin wal faizin. Taqabbalallahu minni wa minkum taqabbal ya karim. Itulah, Bapak-bapak, tausiah kita, panjang jo singkek, salah ambo mohon maaf ka Apak. Kalau ado nan bana manuruik Apak, ya, sebagai urang akademisi, nan ambo sampaian ko, itu hidayah Allah, Pak. Ya kan? Nan salah tu dari ambo. Ah, kasalahan ka apak, ambo mintak maaf. Baitu, kalau salah kito ka Allah mintak ampun, salah ka manusia mintak maaf. Lai namuah bapak-bapak maafkan Ustaz Ristawardi? Ya. Bapak-bapak, ibu-ibu, ndak ado nan salah. Dengan sabar ditunggu jo Ustaz ko. Alhamdulillah, bapak bertahan di ruangan ko. Ambo doakan semua kita masuk surga, indak? Amin ya rabbal alamin. Amin ya. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.